dosa nyang paleng rayeuk. Peue sabab dosa nyang paleng rayeuk? Sabab segala sesuatu terjadi kesalahan tapeubuet daripada hana tatu'oh peubuet. Hana patéh. Ureuëng hana tu'oh seumula, reuloh bak geuseumula, han timoh padé. Ureuëng nyang hana tu'oh keumeukoh, payah tapiléh sineuk-neuk aneuëk padé lam leuhop. Jadi, ubena keusalahan bak hana tu'oh peubuet. Meunan cit masalah agama. Salah agama bak hana tatu'oh peubuet agama. Maka oleh karena demikian, buet dosa nyang paleng rayeuk nyan kheueh hana tatuntut iéleumé. Hana pat lôn beuet, pat lôn jak tuntut. Nyan kheueh. Hana pat lôn beuet, pat lôn jak tuntut. Bak nyang ka geupeugah beuet. Nyoe lagée inoe padub boh na di keucamatan geutanyoe na teumpat beuet. Tieb na keuseumpatan, geutanyoe taikot beuet. Sabab bék tapike geutanyoe ka abéh na iéleumé bak tuboh teuh. Le that atra nyang gohlom tateupeue daripada atra nyang ka lheueh tateupeue. Maka disinoe kheueh geutanyoe tacok sikap, pat mantong tadeungoe na iéleumé na geupeugét peungajian, baik peungajian umum, baik peungajian khusus, baik gurée daerah, baik gurée luwa daerah, nyan hana masalah sabab iéleumé saban. Iéleumé saban. Nyoe han ék seumeubeuet sabab ureuëng gampông seumeubeuet nyan ka kon. Ureuëng luwa seumeubeuet barô tajak, nyan pih hana teuntée nyoe, dak ureuëng luwa nyan ureuëng gampông di gampông droe kheueh. Hai ureuëng luwa, nyan ka ureuëng gampông cit, gampông droe keudeh, nyan ka ureuëng droe, ureuëng gampông. Meunan cit, adak ureuëng gampông droe, ureuëng luwa cit nyoe geuteubiet u luwa. Jadi saban mandum. Jadi saban iéleumé. Bék watée troh ureuëng luwa, ureuëng Aceh nyoe, Aceh jéh keudeh, teungku nyoe, teungku jéh, barô tatem jak beuet. Nyoe teungku droe tinoe ka han tatem jak beuet. Neukira laju teungku gob, teungku droe cit bagi ureuëng gob. Teungku droe, teungku gob cit bagi ureuëng gob. Jadi, bék na lah peungajian lagée iku tikoh watée phon geubuka beuet trok 100, na meupadum goe minggu tinggai 10. Nyoe beurati hana geutanyoe untuk taharab droe teuh beuna keubaikan uroe akhirat. Jadi Rasulullah geukheun tanda sidroe-droe manusia keuneuk göt, na keuneuk barô keuneuk göt, gobnyan geubi pham dalam iéleumé. Sedangkan sunnatullah tapeugah bunoe, pham iéleumé adalah payah tajak meurunoe. Jadi droeneuh meubarô bila, jika dalam até droeneuh neukalon pat na ureuëng seumeubeuet malam nyoe, timoh heuet droeneuh jak seumeubeuet, nyan droeneuh ka na hidayah untuk meurumpok iéleumé. Teutapi gohlom na taufik. Barô na hidayah, barô na peutunyok. Jadi ka ngon até umat na beuet dih lôn na jak beuet. Keumudian hana halangan droeneuh dan geubi keusanggupan droeneuh untuk neuhadiri bak beuet. Nyoe droeneuh ka na taufik. Troh u teumpat beuet u majlis taklim neudeungoe beuet, nyoe ka na taufik nyang laén lom. Seuhingga neumeungeurti peue nyang geupeugah lé teungku watée neuseumeubeuet, sikrek ka na iéleumé, droeneuh ka na saboh tanda akan meurumpok keubaikan di sisi Allah. Nyan keu ureuëng nyang jak beuet bak majlis taklim. Meunyoe geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang beuet bak dayah, ka na lam até geutanyoe di gampông untuk tajak beuet dan ka geu-ACC lé wali geutanyoe, baik ayah teuh ataupun apa ataupun abang teuh, soe nyang kelola, nyang jaga geutanyoe. Ka timoh lam até gobnyan untuk geujok geutanyoe bak teumpat beuet lagée teumpat nyoe, bak pesantren. Nyan kana peutunyok Allah keu geutanyoe untuk meurumpok iéleumé agama. Geubri keusanggupan keu ureuëng chik geutanyoe, geubri keuseuhatan bagi geutanyoe seuhingga troh geutanyoe keunoe tajak beuet. Nyoe geutanyoe kana meurumpok taufik seubahagian jih untuk tatumpok iéleumé. Tapi panyang ukeue, óh troh keunoe lom, nyan óh troh keunoe u dayah. Nyang ladôm di gampông ka troh péng ka geukirém untuk dayah. Troh u dayah ka jak uwat-uwat. Hana ék beuet. Nyoe peutunyok bunoe gagal mandum. Berarti geutanyoe gohlom na tanda meurumpok keubaikan di sisi Allah. Nyang paleng parah lom, keundroe mantong hana tabeuet lom keunoe, tapakat gob lom nyang meu'en. Nyan geutanyoe ka meutamah pangkat. Keu lé ureuëng nyang hana tanda keubaikan, teutapi geutanyoe teumasok ureuëng ajak gob keupada keujahatan. Ma nyang ka deungoe-deungoe nyang pakat gob pada keujahatan soe? Iblih, eh? Jadi nyang keujeuet keu Iblih na dua, na Iblih syaitani, na Iblih insi. Jadi droe meunyoe na nyang pakat gob, bék tabeuet uroe nyoe. Ho tajak u Seulawah keudeh. Ho tajak u pasi nyoe, tajak u pasi jih. Nyang geutanyoe droeneuh sibagai tukang dayah dan ureuëng nyang ngon pakat sibagai tukang dayah. Nyang mandua dia adalah tanda keujahatan, hana lom na tanda keubaikan. Maka oleh karena demikian, meunyoe droeneuh ka troh lam dayah, nyoe droeneuh bersyukur, lôn ka na tanda keubaikan. Maka lôn harus lôn useuha beumeurumpok iéleumé. Setiap watée beuet, neuikuti beuet, dan trok u beuet bék teungeut. Dan bék pakat peugah haba pih. Meunyoe tapeugah haba trok u beuet nyan teumoe cit, saban lagée ureuëng bunoe, ureuëng pakat jak u laén. Jadi pendek kata, tausahakan pat nyang na iéleumé geutanyoe beuteurumpok iéleumé nyan. Deungon teurumpok iéleumé nyan geutanyoe ka meurumpok saboh tanda keubaikan. Saboh iéleumé nyang hana teurumpok berarti tanyoe saboh tanda keujahatan. Dumpeue na, ureuëng seumeubeuet na binéh gampông teuh, hana rôh tabeuet, tanyoe ka na sigoe, ka na saboh tanda keujahatan. Neubileueng ju keudroe neuh, malam singoh hana neuikot beuet lom, saboh teuk tanda keujahatan. Ji meuleu-leu tanda keujahatan bak droeneuh. Nyan, ka lagée nyan laju. Peue lagée nyan? Sabab tanda biasa na tanda-tanda. Nyan geupeugah lé Nabi, jak jeuet iéleumé peungeutahuan agama tanda keubaikan, han jeuet iéleumé agama adalah tanda keujahatan. Kiban makna han jeuet, nyang keuh han tatem jak watée na ureuëng seumeubeuet. Maka nyang lôn peugah bak malam nyoe, geutanyoe tabeuet untuk tatem beuet. Jadi kon tabeuet untuk taamai iéleumé. Jadi beuet malam nyoe adalah beuet untuk tem jak beuet. Jadi toh beuet nyang tem jak beuet, nyang keuh neupeugah lé Nabi tanda keubaikan jeuet iéleumé. Jeuet iéleumé deungon jak beuet, maka pat-pat nyang na ureuëng seumeubeuet ilôn lôn simpulkan lôn ikot beuet. Keucuali bila halangan nyang beutôi-beutôi halangan. Hai meunyoe ureuëng inong ka sakét lakoe, pane mungken nyan nasi. Nan meunan cit droe-droe nyang ka troh bak teumpat beuet, neupeulahara seuluruh peuraturan-peuraturan nyang neuikot untuk neurumpok iéleumé bahagian, iéleumé agama, peungeutahuan agama. Sabab deungon na iéleumé peungeutahuan agama kheun Nabi geutanyoe ka na tanda-tanda keubaikan. Maka seuteulah geutanyoe na tanda iéleumé keubaikan, tateupeue lom iéleumé nyang geukheun iéleumé adalah tuoh, tuoh, teupeue, turi, tuban. Nyan hom peue basa nyan, basa inong putra nyan. Pokok jih lam basa saboh na. Na ureuëng kheun tuban, na ureuëng kheun tuoh, na ureuëng kheun turi, na ureuëng kheun teupeue. Nyan kheun ileumèe. Cara agama, cara peubuet agama. Buet agama na lhèe macam. Buet até, iktikeuet. Buet tuboh, yaitu amalan, dia seumbahyang. Óh lheueh nyan, ikhlas. Meunyoe ikhlas adalah teumasok até cit nyang meuikat deungon amalan. Jadi, peue nyang tabeuramal lé geutanyoe beuikhlas kareuna iktikeuet, dan peue nyang taiktikeuet lé geutanyoe beuikhlas untuk beuramal. Jadi, ileumèe iktikeuet geunamakan deungon ileumèe tauhid. Ileumèe amalan geunamakan deungon ileumèe fiqah. Ileumèe ikhlas ataupun ileumèe akhlak peurangui nyang jroh geunamakan deungon ileumèe tasawuf. Jadi, ileumèe tauhid untuk tateupeue iktikeuet. Iktikeuet hana teuhamai. Hana amalan iktikeuet. Teutapi iktikeuet nyan untuk mangat timoh amalan, watèe ka tapeucaya na Tuhan, tapeucaya na seksa Tuhan, tapeucaya na rasul Tuhan, tapeucaya na kitab Tuhan. Nyang dalam kitab Tuhan geusampai lé rasul Tuhan untuk geuyue peubuet peue nyang geuyue lé Tuhan dan peue nyang geuyue tinggai peue nyang geuyue lé Tuhan. Nyang mandum-mandum nyan geujanji di uroe kiamat singoh. Nyan kan iktikeuet, iktikeuet na uroe kiamat, na uroe balasan. Meunyoe tapeubuet peue nyang geuyue geubri keubaikan, meunyoe tatham, meunyoe tapeubuet nyang geutham tatinggai nyang geuyue geubri keujahatan. Nyoe adalah sebagai ileumèe iktikeuet. Untuk peue ileumèe iktikeuet? Ileumèe iktikeuet nyang ikhlas adalah menghasilkan amalan. Jadi, teuh amalan nyang keuh peubuet peue nyang geuyue, tinggai peue nyang geutham. Dan watèe tapeubuet nyang geuyue nyan bèk kareuna peue laén. Meunyoe tapeubuet geuyue kareuna peuleumah-peuleumah bak manusia, keu ria, nyan hana ikhlas. Nah, jadi cara peubuet amalan beusesuai iktikeuet nyoe geubahas dalam ileumèe tasawuf. Maka bak ileumèe tasawuf geuboh, geupeuturi nan akhlak nyang gèt deungon akhlak nyang brôk. Untuk taböh akhlak nyang brôk, tapeubuet akhlak nyang gèt. Nyoe cara amal tasawuf. Böh akhlak nyang brôk, pasoe deungon akhlak nyang gèt. Pakriban cara taböh? Peubiasa. Makna peubiasa, peugèt latihan. Meunyoe tapeugèt latihan, meunyoe ureueng sufi watèe geupeugèt latihan, nyang keuh amalan sufi, beuet sufi, beuet ureueng tasawuf adalah meurunoe cara latihan. Latihan rot beuzikir, latihan seumajoh, latihan peunyakét até beugadôh, beuroh peunyakét até, beupeurokheun, peurangui akhlak nyang gèt beuiduek lam até, nyan teulatih. Sehingga ureueng nyang geulatih, geulatih aneuk murit lé ureueng jameun watèe geuneuk peurunoe tasawuf hana panyang. Geuyue böh èk unta. Böh èk unta. Jak cok sudok. Keupeue nyan? Hai nak böh èk unta, keupeue ngon sudok na jaroe. Geusilak bajèe. Nyan ho ka tasilak bajèe. Kan, nyan kalau nak cok ngon jaroe keuh. Keupeue silak bajèe? Ngon bajèe-bajèe ju tacok èk unta taböh. Bajèe putéh. Meugosok. Cantik lom. Meunyoe tacok èk leumo ngon jaroe, keunong bajèe meulabô. Pét mata, geucok èk leumo, meulabô bak-bak bajèe, geucok geuböh èk unta. Ka sép. Jawoe keudeh. Nyang latih até. Jadi hana terikat lé até deungon dunia. Nyan keuban cara latih até. Kon tapeugah nyoe, tapeugah jéh, hase tapeugah nyoe, tapeugah jéh. Na nyang watée geulatih até lé ulama sufi sidroe-droe ureuëng, geujak meungadu bak gurée geuh, "Hai gurée, ilôn kon awai lôn, lôn latihan untuk peugleh até. Tapi na ngon lôn sidroe. Gobnyan na watée geuceurita peue hal ahwal gobnyan, ahwal sufiah, yaitu hal ulama sufi tentang merasakan peue kheun nyang hana geutanyoe tom rasa, yaitu diri makrifat kepada Allah. Di ureuëng nyan sabe-sabe tupi geutuoh, geutuoh bayang tinggai droe ngon gob. Watée geupeugah hal-hal gobnyan, yoh that tinggai lôn mantong. Sedangkan awai lôn ngon gobnyan. Pakriban gurée. Nyan lé gurée gobnyan hana geupeugah hal nyoe hal jéh, kasyaf nyoe kasyaf jéh, hakikat nyoe hakikat jéh, hana geupeugah. Peurunoe, gata watée tapajoh makanan gandom pulom, sira pulom, hai minyeuk sapi. Ha. Gandom untuk peudong roh. Meunyoe tapajoh sira untuk mangat leupah gandom ka jeuet. Minyeuk sapi keupeue peureulée lom? Meunyoe tapajoh minyeuk sapi keupeue peureulée sira lom? Berarti gata lhée boh warna na tapajoh makanan. Nyan ureuëng nyan dua warna tapajoh makanan. Tinggai salah saboh. Tinggai salah saboh. Nyoe ka tapakék sira, bék pakék lé gandom. Nyan na makanan geutanyoe nyoe, sira, campli, asam. Lalu teupeue si meunyoe makanan geutanyoe kan. Peue tatanyong lom, hana tatuyan. Nyan lhée mantong ka talu watée troh zok, watée troh peurasaan makrifat. Ikheun lé gurée, "Hai, meunyoe tinggai nyan salah saboh, kilông, meuko lagée nyan, leubeh lom gata rasa singoh daripada ureuëng nyan. Ci cuba." Nyan ban geupeurunoe tasawuf teungku. Nyan. Kan dia peugah hakikat Allah gadôh droe nyoe jih hana nyang peugah. Kon nyan nyang geupeugah. Jadi cara latihan geutanyoe supaya mangat meurumpok peurasaan nyan, kon rasa nyan pakiban, nyan hana latoh peugah rasa nyan. Jadi peubeuet tasawuf kon peubeuet hakikat. Kon peugah hakikat makrifat nyoe jih kon. Peubeuet cara untuk meurumpok atra nyan, termasuk mengurangi makanan, mengurangi éh, mengurangi, perbanyak zikir, perbanyak nyoe, perbanyak nyan, nyan cara jih. Meunan cit ilmu fiqah. Nyan ilmu fiqah nyang geuajar cara. Nyan ajar cara. Ilmu tauhid ajar i'tiqad. Nyang keujeuet keu i'tiqad deungon buet. I'tiqad laén, buet laén. I'tiqad deungon peugah. Nyoe ta-i'tiqad laén, tapeugah laén. Kadang-kadang meusti tapeugah deungon huköm adat, kon tapeugah lagée hakikat. Kiban peugah ilôn huköm adat. Jinoe beuneuteupeu lé droeneuh, Allah nyang peujeuet buet. Nyan i'tiqad. Teutapi watée taibarat, nyang geukheun ureuëng peubuet, ureuëng nyang jiteubiet buet bak ureuëng nyan. Nyoe beugét, beugét meubalek. Allah nyang khalqul fi'li, nyang peujeuet buet geutanyoe. Adapun al-fa'il, ureuëng nyang peubuet, nyoe tapeugah, tabangsakan keu ureuëng nyang teujadi buet bak ureuëng nyan. Nyang geukheun ladôm treuk kheun hana buet bak hakiki meukeue Rabbi nyang peubuet nyan, hana grak bak hakiki meukeue Rabbi nyang peugrak nyan. Nyan hakikat. Peugah teuk hanjeuet takheun lôn seumayang. Keunan deungoe-deungoe dakwah-dakwah ureuëng jameun. Hanjeuet takheun lôn seumayang, sabab hana taseumayang tanyoe, nyang seumayang Allah. Nyan salah. Justru nyang takheun lôn seumayang. Sabab pakon? Sabab iteubiet seumayang nyoe bak geutanyoe. Sedangkan fa'il ureuëng peubuet tu ureuëng nyang teujadi buet bak ureuëng nyan. Nyang peujeuet buet seumayang bak geutanyoe nyan, nyan Allah. Nyan khaliqul fi'li kheun. Jadi, meunyoe lam bahasa Arab, fa'il man sadara minhul fi'lu, barang siapa yang terjadi daripadanya perbuatan, nyan si fa'il. Watée ibarat. Meunyoe fa'il hakikat adalah man khalaqal fi'la, ureuëng si man yang menciptakan perbuatan. Nyoe khaliq fi'li kheun. Jadi watée geuitlak fa'il ureuëng peubuet, nyoe bak ureuëng teubiet buet. Maté unta, dalam kitab, matal ibilu, maté unta. Nyang peumaté unta soe? Nyang trép jaweueb ya malaikat, nyang peumaté ka Allah. Tapi ka hanjeuet takheun maté Allah. Unta maté. Jadi nyang teujadi maté bak jih nyan keuh geuboh keu fa'il. Matal ibilu, nyang jih keu fa'il unta. Nyang teujadi buet maté bak unta. Meunan cit lôn seumayang. Hana takheun sallallahu, seumayang lé Allah, Allahu akbar. Hana, usalli, usalli, Allahu akbar. Lôn seumayang. Jadi meunyoe geupeugah hanjeuet tabansa buet keudroe, nyan hana muphom makna buet. Jadi nyan keuh iktikad, amalan, neupeumeukleh-meukleh. Nyang iktikad ya peujeuet buet memang Allah, tetapi nyang peubuet geutanyoe nyang teujadi buet, nyan geutanyoe kheun peubuet. Di usalli, lôn seumayang, lôn meudoa, lôn meuratéb, lôn dumpot-dumpot, lôn hana bansa, hana salah. Bék ka peugah salah bila takheun geutanyoe peubuet. Jadi, takeumbali lom bak set, iéleumé agama adalah iéleumé lhée boh. Iéleumé untuk tanoh iktikad nyang beutôi, nyoe neujak beuet iéleumé tauhid. Iéleumé untuk amalan nyang beutôi, nyoe neujak beuet iéleumé fiqah. Iéleumé mangat akhlak nyang beutôi, teumasok akhlak nyang berhubungan dengan makhluk dan akhlak nyang berhubungan dengan Khalik. Akhlak nyang berhubungan dengan Khalik, lagée lôn peugah bunoe, ikhlas dalam beribadah. Seolah-olah taibadah nyoe lagée dikeue Allah. Ataupun bila han troh bak tingkat nyan, watée taibadah lé geutanyoe, beutateupeue geutanyoe, até geutanyoe man geupantau lé Allah. Uban tateukeubit Allahu Akbar, kai eu droe, keu nyoe kai piléh droe, kali nyoe keu DPR. Watée taseumbahyang, ha? Nyan ka kon ikhlas Allah. Nyan lam até geutanyoe geuteupeue lé Allah. Berarti geutanyoe hana akhlak bak seumbahyang nyan. Itu hana ikhlas. Sabab akhlak ngon Allah adalah, óh lheueh nyan akhlak deungon manusia, bék na lah sakét até manusia deungon haba geutanyoe, buet geutanyoe, tapi sigoe-goe manusia nyang bermanfaat kepada manusia nyang laén. Watée tapeugah haba beuseunang gob, watée taiem beuseunang gob, watée tamarit beuseunang gob, watée tapeubuet beuseunang gob. Nyoe adalah manusia nyang paleng gét. Jadi, akhlak nyoe na hubungan deungon manusia, na hubungan deungon Allah. Ha. Maka pat jak beuet, lagée bunoe, pat-pat nyang na teumpat beuet bék neupiléh-piléh. Asai teumpat beuet neujak beuet. Karena beuet nyoe buet nyang hana putôh-putôh, mulai dari lahé sampai maté. Beuet peureulée sabe, mulai dari lahé sampai maté. Maka, óh noe mantong beuet untuk beuet, jadi beuet untuk mangat teutem jak beuet. Jadi beuet malam nyoe, beuet mangat teutem jak beuet. Jadi meurunoe, cara mangat teutem meurunoe. Yaitu peue cara mangat teutem meurunoe? Atra bunoe lôn peugah lam até haba Nabi. Meunyoe na lôn tem jak beuet, lôn berarti na tanda gét. Meunyoe hana tem jak beuet, lôn tanda brok. Meunyoe nyan neuingat lam até, nyan ka roh jak beuet. Sabab droe hana sidroe meuteupeue nyang peureulée keu brok, teutap peureulée keu gét balasan. Nyoe malam nyoe na beuet lé, na roh jak beuet, ka na tanda keubaikan dari malam nyoe. Hana roh tabeuet, nyoe hana halangan, nyan tanda keujahatan. Meunyoe na halangan, berarti na roh lam tanda keubaikan mantong. Kalau sampai roh lam keujahatan, hana tasaja, ataupun ka teudesak. Ha, nyan keuh cara beuet. Nyang keunan mantong ingat untuk mangat roh neujak beuet. Dan neutamah saboh treuk, tinggai beuet adalah dosa rayeuk, dan huköm beuet peureulée. Sabab untuk mencapai kebaikan abadi. Wallahu a'lam bishawab, maka 'oh noe mantong, kesempatan lôn kembalikan kepada Abiya. Terima kasih kita ucapkan pada Yang Mulia Ayah yang telah menyampaikan sedikit banyaknya ilmu kepada kita bersama. Semoga bisa menjadi pencerah kepada kita bersama. Selanjutnya, dilanjutkan dengan sesi tanya jawab bagi setiap para hadirin wal hadirat yang ingin bertanya langsung kepada Ayah. Kami buka untuk sesi pertama, tiga pertanyaan. Ataupun boleh juga menanyakan lewat via handphone, via HP, pada nomor 0852 9665 4011, 0852 9665 4011. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita bisa bertemu di tempat yang berbahagia ini dalam rangka mungkin silaturahmi dengan ayah kita Trump. Baiklah, dalam kesempatan ini, Ayah, tadi Ayah ada singgung tentang banyak orang sufi. Ayah, menurut saya tahu, Ayah, orang sufi ini, nanti kalau salah nanti kita perbaiki. Setiap ada undangan, dia tetap memenuhi undangan. Ini menurut saya tahu, orang sufi. Orang sufi. Setiap ada undangan, dia tetap memenuhi undangan. Tetapi orang sufi ini, dia tidak pernah memeriksa tentang makanan. Oh, enak, tidak enak. Itu tidak pernah dia periksa. Yang jadi pertanyaan, kenapa orang sufi ini tidak pernah memeriksa? Kalau orang lain kan, kita pulang dari acara ada perkawinan, Ayah kan, umpamanya, sie kambing itagun, kuah hana mangat sagai. Ha, nyoe ureueng biasa, mungkin ureueng fikah meunan, Ayah, ha. Tapi ureueng sufi tidak pernah melontarkan bahasa itu. Yang pertama, ya. Yang kedua, melalui kesempatan ini, ini tentang keluarga. Mungkin dalam kehidupan ini kita sering benturan, ya. Sering benturan dalam kehidupan ini, dalam keluarga. Sidroe tanyoe ureueng agama, ya, tidak pernah memberi pengertian sepenuhnya kepada keluarga, isteri, ya. Sehingga ureueng inong nyan sering buang badan, ya. Sering buang badan artinya, maksudnya meunan buang badan. Nyoe hai mak sinyak nyang tatagun lego, kuah kueueng. Tapi dia tidak pernah, apa, terima, tidak pernah terima yang kita harapkan. Itagun kuah laén jih. Ya, umpama jih, hana selera lagèe tanyoe tagun. Lagèe maksud geutanyoe. Yang jadi pertanyaan, ya, apakah nyoe ureueng yang tipe-tipe lagèe nyoe na meuteumé ganjaran dari Allah Subhanahu wa Taala? Ya. Mungkin dengan dua pertanyaan nyoe, ya, mudah-mudahan menjadi pengertian geutanyoe mandum. Ya, inoe, ya, untuk sementara pertanyaan saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan pertama, pakon ureuëng sufi hana, nyang jadi pertanyaan, pakon ureuëng sufi hana geutanyong, peue na mangat kuah, peue hana mangat kuah. Nyoe payah tatanyong bak ureuëng sufi. Ureuëng sufi nyang hana teumanyong nyan. Bèk tanyong bak lôn. Kadang ilôn adak kon sufi nyang lôn tanyong cit. Jadi na alasan droe nyang hana lôn tanyong ilôn. Gobnyan mungken hana geutanyong, na alasan droe nyang patah tanyong bak ureuëng nyan. Ilôn adak hana sufi nyang lôn tanyong cit mangat kuah ngon hana mangat. Óh lheueh nyan ureuëng inong, jitagun kuah masam keueung, jitagun kuah masam leumak. Kuah masam keueung. Ureuëng inong hana geutagun bu, jimeukawen ngon ureuëng inong ngon éh-éh ngon geutanyoe. Justru keu ureuëng inong nyang peureulée geutanyoe tagun bu. Hana salah ureuëng inong hana tagun bu geutanyoe. Bapak pertanyaan. Na pertanyaan titipan, Ayah. Al-Qur'an nyan kalam Allah. Nyang keuneuk teupeue, Ayah, Al-Qur'an, oh, kalam Allah nyan qadim, tidak berhuruf dan tidak beri'rab dan sebagainya. Kiban untuk tasikapi ataupun taketahui maksud Al-Qur'an nyan kalam Allah, takaitkan dengan mushaf nyang na bak tanyoe jinoe? Kalam Tuhan, pemakaian hakikatnya dengan pengertian wadha hakiki, yaitu geupakèk makna hakikat lé ureuëng Arab secara meusyarikat, meukongsi di antara lhèe boh. Nyang peurtama, Al-Qur'an geupakèk secara hakikat keupada kunhu Al-Qur'an, yaitu sifeuet Allah nyang qadimah, nyoe geunamakan deungon Al-Qur'an. Keumudian geupakèk Al-Qur'an lafaz nyang meungandong peungeurtian saban lagèe peungeurtian sifeuet Allah nyang qadim.